Lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê dlăng hlăm video kâo hruê anei. Hruê anei nah tôl phung găp ah. Brei măt tlam anei ui, năng kơ dưi mnah. Tơdah mơi ui, ya dưi mnah kâo, lŏ rĕp. Anei mơ̆ng nước ah phung găp hŏ. Anei êlan êa đoh anei. Anei ka khăt ôh, khăt ôh. Sa si snei anei. Êlan êa đoh anei. Anei blŏ mnah keo anei phung găp ah. Mnah keo jih êlan anei. Tôl anei, anei, phung ƀĭng găp lu mơai muh anei. Tôl kơ dlông anei. Snei ñu blŏ mơi mnah, snei mơh phung găp anei. Mơi lŏ mon, mơi lŏ ƀal ƀăng anei anei. Ƀal ƀăng anei, anei kơ mơi mơh rô kiêng tôl anei añu. Sa phần anei añu. Mơi rô ƀal anei. Tơ anei mơi lŏ ƀoh anei. Đang lĕ, tơ anei kơ mnah keo kơ dih, anei dih ñu mnah anei. Mơi dih mơi mnah jih mnah dih. Mnah keo lŏ mơi lŏ, mnah keo dưm tơ anei phung găp ah. Tôl. Ka lĕ ôh dôk brei phung tơ đeh khăt pơgŭ ti anei. Jing kal anei dua aruăt hŏ phung găp hŏ. Ƀiădah mơi mnah sa aruăt đuč. Mnah sa aruăt đuč, mnah tơl mnah dua ôh. Anei tơ đeh mnah. Sa tlam bhiâo mơh gơ̆ mă añu 2 tiếng đuč mnah anei, gơ̆ sa păn pŏk đuč phung găp ah. Anei sang arăng anei. Siam hĕ phung găp. Anăn phung găp hŏ, lač jăk jih jang dlăng video kâo hruê anei. Anei lač jăk jih jang.